Nainauguran ti Baro a Rice Processing Center iti Barangay Alinuno, Abulug, Cagayan. Wenno Cagayan, baban iti suporta ti Department of Agriculture. Napondwan ti pasilidad iti 58 million pesos, manibot iti ahensya, kan kanayunan a 53.8 million pesos, manibot iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization para iti panakagatang ti rice milling kan drying system, iti sidong ti Rice Competitiveness Enhancement Fund. Sungbat daytoy kadagiti arungaing dagiti mannalon mainag iti nababama a kalidad ti apit. Panggap tinasao pasilidad ang makisayan ti post-harvest losses, mapangato ti kalidad dagiti bagas, ken manamnama a dumakkel ti birok dagiti mannalon. Kabayatanan ng ipaypay ti lokal a gobyerno ti Abulug iti lote, apakaipatakderan ti proyekto, electrical works, access road, opisina, ken dadumapay a kasapulan para iti naanayas a panakaimanihar ti pasilidad.